Hello, ripengrang, rimchaksoa, na·simang sakantiko dabatai angni gitalgipa fresh video-na. Dakgimin anga da·alde na·simangna on·tisa anga video tariatna am·enga aro na·simang bon·aona niangaibo mo, bon·aona niangaibo, bon·esa aro video-ko nibo, dakpile ding·enga, chingni ding·enga, current-ba dongja, dakpile ding·enga, aro kramchirang spit spit ong·e ding·pilenga. Dakgimin anga da·alde na·simangna anga auni normal-de pal·a braranasa. Dakgimin pantirang inenga. Iara kaketma na kaket ong·ja. Hai na·simangba video-ko niangpabo mo. Dakgimin chasongni kride me·chiksade pal·a pong·naba nangaia mo, chasongni kri. Aro dakgimin me·chikrangko pal·ap pal·ap inenga. Me·chikni pal·apana namsranga. Me·esarangni pal·apana namsrangja. Me·chikni kosako me·chik triple dake donggipasa me·esade mo. Anga ma·sichakaia me·esa gimikkon mo, comment section-o aganatbo me·esarang. Sabe gisik pukni nanggiparang, dakgimin me·chikni pal·apde namsranga. Hai niangpabo. Mai dake me·chikrangko pal·ap ingipako mo. Da·ororoni normalrangni pal·apa. Me·chikrang chasongni kri pal·ap ong·jade. Me·chikkode me·esarang balan baljanajok indakode sontolsa ong·ode sontolba donga nangaia. Dakgimin pal·apba donga nangaia. Dakgimin chasongni kri chasong pal·ap ong·a nangaia me·chikde mo. Chasong mane chasongni kri chasong pal·ap ong·a nangaia me·chikde. Dakgimin me·chikni pal·ap ong·ja, me·chikrang pal·ap ong·jaode me·esarang mai dake balgen me·chikrangko, dakgimin me·chikba pal·ap ong·a nangaia. Da·oni chasongde po·pi dake dongjawaha me·chikrangba. Gimikan an·tangtangnade seng·a mo. Gimikan an·tangtangnade seng·aia me·chikrangba. Uni giminsa me·chikrangde pal·ap ong·naba nangaia, chasongni kri. Da·oni me·esarangko chinga an·tangba mokkontango nika. Sawa biri ringgija, sawa drink ringgija donga. Gimikan biriba ringaia, drinkba ringaia. Me·esarangko gimikkon niktilaia. 100% haidaba 5% gita dakehan ringja cha·ja. Gimikkon niktilaia chinga an·tangba mokkontang dongaba mokkonrangdo tange dongkongamo nikaia chingaba me·esarangba idikin rikaia me·chikrangna batsranga me·chikni pal·apkoniba namkonga, me·esani pal·apsrangna namsrangjanaba. Dikin nabe me·chikrangko agrepile rokrokki balrokrokke dongnabe me·esarangba na·song me·chik ong·ja. Me·chikrangsa inrokrokke jirokrokke dongoba knatoa. Dakgimin me·esarangde pal·ap minbebeke dongna ina nangjawamo. Aro indakgimin me·chikrang okise dress gane angbo, gisina sorok samba donge, culvert dakgipa, dolong dakgipa asongeming me·chikrangko mitir mitir inrikna man·sronga me·esarang. Irangkon me·esakode pal·ap ine mingaia chingade. Oksami style dake angbo, ki·sangoni, ja·tingoni, mikkangoni nirikna jokai me·chikkode. Ning·siksrangja mokkon nian amchakpilja mokkonokon dakpile rakonga dakaia. Da·alni video-ko re·ne donenajok. Nisogipa sakantiko nangni gisik ka·tongchi mitela. Na·simang video-ko name nikama nikja me·chikrangko pal·ap inani giminsa angaba ina sikaiamo. Baita knagen Facebook-chaniba. Da·oni chasongde me·chikrang pal·ap inako niksamaia. Aro indakgimin YT-oni video-ko niba me·chikrangko pal·ap inako niksamaia. Aro indakgimin Insta-chi angoba pal·ap. Ina angni gisiko dimak crack ong·jok. Dimak crack ong·ani gimin ong·ja sikjanajok anga da·alsada video tarigen. Ineming anga tariatamo. Gitalgipa mande angni video-ko nisoe ong·ode ka·sabae subscribe ka·bo, subscribe ka·na gualnabemo, subscribe ka·na gualnabe, na·simang jam anga video gital post ka·juko notification niange na·simang gital video-ko nikna man·a gitamo, dakgimin like-ba ka·bo, aro ka·sabae subscribe ka·bo, subscribe ka·na gualnabemo, ripengrang, bye bye. Da·alni video-de next time-o gronggenmo, dakgimin mikka wana maijok wakan, wani season mo. Bye bye.